senior officer ro eligible umya je dm by face to face kok saone je kuno scheme ni je kuno government ni regulation rule ni bang kok sani je boro ni kuno knowledge kiri hani bangoi additional staff officer mane lockdown khaijab লিক থানানি সম্ভাবনা দङ अरो अब जेटा खाइमानि जोंखे जाते सिक्रेसि मेनटेन खाइनानि मानसि अब तो रमदि हयतो ताबो बुलुं थांगिसि हयतो हाइनिया गन खामुं अब तो जों आं तो साइमेया अरो एडिसिओ हाइनो लिगुं थांगु TTAADC hapang job langna bage examination khanya thangtani o question and answer lik manoti bilekhino tiprawo bawal ngaijak omonoti kaisa te kaisa no allegation ni layo kok shilja layo omonoti TTAADC hapang ni kono guideline kri rokni phononto TTAADC no lasimung rok de laikha printer machine krei Zeros dunganogo tabuk bagin haike zeros rok khaitongko ama hairo kobangma podre pod kok saoya koi TTAADC hapangno yesi suri kok salakya phia ba positive tamo negative tamo obunote kaisapono kok se laini kri sabno yesi funa nangoni sabno yesi surjagoi tong haike ba ADC hapang administration salogoi tongai rongni dasaya obunote bebakno tini salainai kok se lainai o video norong naitungdi puilensima paithakdura tabuk nijara o government job manani belekhino kutuk jesepano qualify bung tongdi political krung rok bai krung yakhe sakiri mania amota kalai 2024 bisini kogya tei krung phano party ni neta MLA rokno rang riman yakhe sakiri mania abobo je kisamisa rangnang rokse sakiri mano je borokni background tei status kaham nai kari rok jesepano qualify pung tongdi lokhung soliano nai sakiri reza getabo jesepano corruption kari khei sarkar salungo nai de koroksa borok kahamma bai joto borok hamoi thenge tini ang phono MLA minister hngang ke ang phono nainai ani jaite kusti kari tong hanga ke sakiri linani nga buito bunyo jesepano tiprasa takhuk bukhuk khani tongthun puila sakang ni jini bohok se pungna nangnai ni jin bohok pungmani ulo se jaite gusti ni pore se apro se tiprasa takhuk bukhuk komo haike phai omuni baginyo to sakiri gangni nogo sakiri ngi thango tabu buta phano sakiri khani hanga ke bu phayungo sakiri ngi thango sudu qualify ma baisimi sakiri ma kanga ke nogon sakiri ngi tonghamu sakiri gnang rok nga ke rang bai phano pain harisiu ngam pahige pai ma kaba o corruption tongini omo haike rang bai phano pain hari man khanable omonote angasu kubang kok sana thanglak phiaba agi bo omo haikene soli phayo huni kisa mutu khairi mani koksi phaide ngai tabuk ADC hapangno allegation ni jagi tongmani je yasi surjagi tongmani guideline kri hinjagi tongmani omorongno tui salainai haste o khorokni bada ya farja kadong rok samung sitra khlainai rokni bagi ADC hapang yasi surjakha plus surjagi bo tongo ADC hapangni kunu guideline kri administration chalogi tongu bide printer machine bide kri tei tabuk somo haike salainani bagi uplaka phlanglai tonglayo direct fan phaipruwo khe tebo marang layano salaimani omonongkha sini tipra sarokni tomung rok nei yesi surka ADC hapangni phasingo kubangman lukuro omo hai podre por ko khilta jaka phia zeros khainai dukan dinai painting khai rohonai rokse manjago romjago phano o jagani mastermind chabo tabu phano clearing yaku romjagyaku alongo sobjagyaku bubagra to saino rika o samung sitra khlaina naithani je kunu borok involved tongkhe tipra mothani MBC MLA minister phano tongthung kebo yakarjagla nei hanke tabu phano tangi arrest khlaijagya police tabu bude identify khlaimani khuna phiaba tumu officer hunei saya samung khlaibo romjagya bono khe pusni simi nori rikheno onglak asuk bai tongkosung tongnai lukurokni khakosum glak omo hai hinke ba kerong raidya rangnang officer businessman hinke law no kantli poke to daiton ma haise klaimlena law raidya bigra busani bagai simida karak majara bangma klailang omo to jikon mikon kogya tumu ne ekdam solui thangang ke je question and answer manjak borksi pasangi thangbai kamu je tongkosung tongnai lukurok ekdam rinain thangnai rok masapan de pasung kamung masapan de sakriman kamung angoro kuno hapangno hame hinani thangya khorok nei khorok tham samung sitra tangnai rokni bagai joto hapang salogui tongnai pura administration no allegation rumani norole sade sajak ya amon noro comment khai sadi te ani wansumung hinke ADC hapang hamya hinke anga purun hani man kamung Q&A likmani saimani bo action harjagya exam postpone khlaijagya hinke apro ang hinman kamung pura administration no hamya hnai o jaga ni mote hinke hapangno semya si surei majara ruma thikung jagya tangai hinke khorok nei ngai mano samung sitra khlainai sabo am hai samung khai tangai haingna nangsi naina nangnai bisingte je jakri phalna nainai no se rutugui romjak thung arrest khlaijak thung omosi nahar mongna nanguk nei angkha khlayu hapangni saitomungni bisingte exam postpone khlaijak kha kahamungkha amlo bosung mananai jo di exam ngai thangka hinke tongo song tongnai solana exam rina hin thangnai ro khorok chapano pass den khamung sakri
chamang khamung exam postpone khlaijang ni bagui joto candidate rok ni bagui kaham singkha omo ba hapang ni sai chamung bani ungkha engko omo ba hapang ni no plus point omno bo sengmana hanai ngui tumung no pura hapang no joto no corruption ningjak ngangke omo hairok cha sai tokjak khamung omo no bo seng mana hanai khapang tokte no comment kai san tapukdi no le bahai nangjak tini ni bagui amsuk nong situng joto no hambai